pa ia o ainga Irasa whapea mātou ainga. O au o malama amituanai Lemoe le fili tau penga o lalomanu masatawa. I would like to say something to Sengan Irasa's grandchildren. My Molimau is going to be short because telo le Molimau sau no atuai le sunga ya lumanai. I'm 68 years old. My mother passed away at 66. And when Irasa passed away at 66, it brings back memory of how she fought till the end. She wanted to live, but God had other plans. Keep her memory alive in you. I know Irasa has got the most grandchildren, and Tawila is the oldest of her grandchildren, and she's the oldest of all our grandchildren. She nursed her grandmother until she passed away. It's a good example for our other grandchildren to look after their grandparents. Whaftai ne pa ia malemalu, whaavanoa o tau taimi le nei afiafi. Tātou te whai lotu whaatasi, a wā le whai ngā malanga le tina ia Irasa. Mātou tala noa mātou le whanau. O le angalo ia i le mātou mawhitanga i pe on tā ua le sunga alumanai. Te pena mea pe a whai mātou tā whaonga. O lea tingi pusa, e iai umalawa mea i te tapa atu lava o lai iai. O le a le whaangaloina fo ia. Mātou a inga, ona e whai masui. Mātou le whanau, e watu marituangane, i whaalawe o mātou a inga. Whaktai Irasa, e minita lava i ona a inga, e pe o Molimau ona a inga le ne yafi. Whaktai, tau tawasa mai, i atunu o mamao, le tina ia pepe ma le whanau, ma a inga o loo tāpua i mai Samoa, Amerika Samoa, Alaska, whapea Wellington, whaftai tele. A whai e iai se upu ua sala, o se whale tonu i le mawhitanga, mātou le whanau, ma Irasa le sa pele i loutou ainga. Whamangalo. Whatatia i malae ni lelei. Whatapea i pe au ni maasei. O lofana, o lofanei, soifua ma ia manuia. Talo falava, ia atonu o lewa, wa mua i whatalo whātu ia leo sa matua le nei tūla le po, ia au e toa whai mātou. E toa tasisi o mātou, so leo le mwhaiona awai mai, ia ai wa avea i mātou, tuafafine e toa tolu o sunga whawhia ngainga, ia e whai masui o mātou le nei, afi, ai mai se fōi o le tuangane, o le mawhai fōi ona, maua mai sona wanoa ono tuangia whaale kāle sia. Ia, ele to tele lasa utala ia Irasa ono lewa, o tele na whaamatala o mamai ele vāenga lewa o mātu ia, ni winga ma ni o Irasa le lei a watate le o mai e whai ni Molimau whaale tonu o se tangata i le pōle nei, taimi whape nei, a waele au ngālea mo tātou. A tātou te Molimau,
ini mea lelei mani ngā nuenga lelei. O ni a onga lelei na e maua mai ia te ia. Ia o le lawa tele na whai atu ele uso matua. Ia a o a laile o le tuafafine alona tolu lea o le sunga le whawhiangainga. O te manatua ina Irasa au lai ai o tele I whai a inga lau te a onga. Ai momoli lau whawhetai a le usa Irasa e mai se ia le tuangani po le sunga le whawhiangainga. Ona o la ua ia. Na mawhai e ona o I tutuila. O la ua fo e ia. O le taimi mua le apapato a o lele se ba a lele. Sau mai polu e alu tutuila. O la ua ia. O te lelo po le almena le vatua i lesi au mai tae dea. O a ule o whaalua ina o waru. I tutuila ona o la ua. Ngala pepe speso au I le uso le ama. Masi o tuangani. Rasa, whaftai te le lawa. Tai luanga le lei. Tai I lua lolofa o te le lua. Pe ai se a lava walua whiwhiri a iau. Mai le mātou whānau uma. E a wātua. E wha lele atu le wa lele to e lele mai le wa lele. Whaftai o se taimi mua le wa o lele ai se wa lele ona o lo lua lofa ma lo luanga le lei. O la tu lea o nofo tasitama I si ala whanau. Ai o la ua e whainga luenga. O sa. Te lea ia lea. A oa onga le lei mai a te ia. Ngata te tono o mātou a inga I mātou mawhatanga. Le ngata te tono o mātou a inga. A o a inga lau tele o mātou. E le mawhai e tutusa umai a Irasa. Le ai se me wha le tono I peo na Molimau fo I la tō o mawai atu. Whawhatai tele Irasa. Ai mai se o le tūlanga I te tono o le au amnanga I ngā luenga le atua. Oka. Te le se a o onga mo wao. Ta penanga o mea uma. Le mana o e whaale tonu se mea. Rasa, whaafatai tele I lo walofa ma lo wanga le lei. O le ale ngalo lava oi. I taimi uma o tātou mawhatanga. I te tono si o tātou a inga. Ai mai se o tātou a inga lau tele. Whaafatai tele lau tautua matawela. Lau tautua le leoa. Whaamanuia tele le atua I lau whainga malanga. Le au na le le ie ma le whamaoni. Ulu whale mai ai le fia o loa li. Tau whaasai fua, ia manuia lau malanga. Manuia le whaasai sama, manuia le potutonga le nei po. I le suafa Yesu. Amen. Olo ingo fua o fofonga le moe sua. O le tuafafine lai titi o amitua na esenga le moe. Ia o a senati o le whaletua o le whaiwhi au le na whailana Molimau o lumanai. Ia o le mātou uso matua lau malama. A tonu e maua I le maliwa Irasa se isi e sosoana ia. O le Molimau le sunga ia lumanai. E le ai se mea le iyo o ia I Molimau o lumanai. Mātou a inga. Whaapea fo I mātou a inga. E le teita uani no fotane. Mani whai awa. O no te tono le a inga o le mātou tina I sā tawa. I sā. Ano foia le a inga sā whemata tunu mafono a ia waho. E nofo mai atanga te tala neolunga te olua. E sā na ta. Mātou o mai fo I New Zealand. Whaapea nā fo I. E le ngalo le nei tangata. Whai mea le lei. Fia au le lei. Ai fia leo le lei fo. O sauninga whapenei e manatua I Irasa. Pe a mātou o whatasi se maliu o se mātou ainga. E mauti noa lava I wala au mai senga. Ia wala au. Whainu Molimau e whaiwhi au. Ai whai ul whapea mai ia la. Wala au o tulau o whaipesi.
o asenati o a'o Irasa. E ki nganga i longa i ka ko i lasa i lele longa leo. Ai whai lava i lunga longa leo. Nga uma leo macho ol falva. Ma i ka inga lani ki nganga i loa i leanga le leo. Ia honga tali ia lea. Ia lea la wale atoa lau whai pese. Ia lau sunga amitua nai. Walava ma ua i le te mana o mia se toa tolu ai. Lau whai pese. O leo alu lau tene pese e sele fia leo le lei. Ia muli ai ni oli au ni foli. Upu whasa moa. E tau whaamatala ai nei tangata. I le vai asa mo muli i rasta i whan mai. No wo iai. No whai atu. No o sawa se whai atu lau whaafitai manu o e soifua. E te le ialu. And I know very well, e le o toi umi. E whai atu lau tala, e whai mani whaato e senga. Te whaato ese ia te o tō o uso. She loves our husband more than us. E sili lelo fo i rasa i anu manai ma Paulo, nei lo mātou. E sili fo i le mawala lato maftanga, nei lo mātou. I le taimi muli, na ua wale whalmai, whamela na tala. Le asa o se no sa ufa le tonu, tātou a inga nei o so whama ngalo mai. And I said, we have nothing against you. But we just want to say thank you for everything that you've done in our families. Whaafitai mea umana e whaia mo le tātou ainga. E muli mātou o atu whalawe mātou ainga. Mātou tinai sa taoa malalo manu. Walewa na iei Irasa e o masenga. A wāfoi e mana o Irasa e o malwhaiwhi au. Wai loa lelei e au lelei atu lwhaiwhi au lo ia. Me foi lá na o tau sila nei o nata e te ua i rasa ia tutusa lo la au le masenga nei te ua kilo ngesis a mātou wola i mātou i whalavilave e whai asu wanga nei e o lei e whai ale tala i asenga wa e sa un ke foi ese ke i ngā whalavilave i o tala sua e ese foi tau sua nei tangata ai no wa whai atu i le nā aso. Irasa, thank you for looking after our parents. Whaftai, tau singo mātua au nei New Zealand. Like your own, e le whatafa. Pea o na mātua na whanau mai ai. Tau sila atu lau whai pese le tu mai i. O mātua whanau, e le ai se ka mai titi o ni taimi. E le ia o ngā i aina ne tangata o Irasa. O lea la tā mai le mātua pese. Ya, Irasa, wale a toa le tino le lai ngā teine. O nei o mātou mo o ngā le nei, au sa uni no mātou. Tau alunga le nei, o sia mātou toi si vālea. E wha i loa tua i no mātou a nganga whaafitai i a tālu sia. E wha a wau pēr na ngā luenga le lei. I nei o grandchildren, ma nei o whanau. Ia whamanuia te le tua le au fia le nei aso, so Paolo o te manu ai, ia i o mātou a inga mai tutuila, a inga na lua, sunga i whawhia ngainga, e mai se wō mai masani, whawhtai su mai, to ia masau ninga a mata o le tina i le nei aso. Ia, sawia!